Тауҙар кешеләр шикелле, бейек булған һайын ғүмерҙәре бәхәслерәк, яҙмыштары ҡыйын. Түбәләргә болот ҡунһа, тик китергә ҡунмай, түбәләрҙә боҙҙар туңһа, тик ирергә туңмай. Иҫкән саҡта елдәр унда иҫә зәһәрерәк, ҡаяларҙы онтоп, йәшен уйнай хәтәрерәк. Тауҙар зарланмай, ғорурлыҡ баштарынан ашҡан. Кем ҡояш менән һин дә мин шул тауҙарҙан башҡа? Кешеләр тауҙар шикелле, бейек булған һайын тормоштары бәхәслерәк, яҙмыштары ҡыйын. Мин дәрәжәне әйтмәйем, ул мәңгелек түгел, юғарылыҡты билдәләй тик юғары күңел. Юғары күңел гел генә аяҙ булып тормай, һағыш сорнай бит йыш уны, йәки шиктәр тырнай. Замананың дауылдары уға килеп һуға, ә шулай ҙа ҡояш тәүҙә уның өсөн сыға. Түңгәккә болот уралмай, ҡағылмай йәшен. Зарланма, зарлана күрмә юғары көс.